Assalamu alaikum, urmatlı Koçatal'ın turumları. Jana ошондой эле райондон келген, алыскы райондон келген, алыскы жактындан келген коноктор республикада баштаган. Бүгүнкү биздин ушу Алайкы айыл өкмөтүнүн Кочат айылынын Тоогүлү шайрапалар тобунун ыркеси майрамына кош келипсиздер да бир жолу. Биз баягы себептер менен айыл өкмөтүбүз башчыбыз жана айыл башчыбыз өзүбүздүн себептери менен келе албай калды. Ошондуктан эми мен бир ооз сүйлөп ачып берип коеюн дедим. Уруксат этиңиздер. Анда эмесе. Дагы кош келипсиздер. Салам айтуу адамзаттын чоң урматы, эзелтен улуулардын ыйык салты, улууга да кичүүгө да урмат кылуу, бабалардын бизге өткөн ыйык парзы. Сыймыктанам кыргыз деген атымдан, кагылайын ала тоолук калкымдан. Салам айтам таазим кылып баш ийип, салам айтам ак элечек апалардын атынан. Саламатсыздарбы, урматтуу Кочат айылдын тургундары? Саламатсыздарбы, урматтуу ак калпакчан аталар, ак элечек апалар, улуу кичи жалпыңар? Саламатсыздарбы, урматтуу алыс жакындан келген биздин сыйлуу коноктор? Сиздер Бекмамат Бадыкеев атындагы Маданият үйүнүн астында уюшулган Тоогүлү шайрапалардын ыркесе майрамына кош келиңиздер. Салам айтам ийилип калыстарга, кеңеш берип такшылтар жарыштарга, райондон келишти атарытып, калыс баалап, шыктандар намыстарга. Амансынбы Кочаты асыл элим, ак мөңгүлү суусу мол сонун жерим, Рыскулуу меймандос калкыбызга ыркесели чоң салам алып келдик. Айылыбыздан көп чыккан таланттуулар, Бекмаматтай оончу канаттуулар, Кадыралы чаткалбай, Мамашарып дүйшөңкулу, Чачикейде жүн созгон обончулар. Кочатылык айылымдын сулуулары, комузсунду керилген улуулары, уюшулдук биз дагы жаны баштап, такшалабыз Тоогүлү аккуулары. Кочатын алтын турагым, койнуңда жашап турамын, узун айрык капкаташ, шылдырабагат сууларың, көркүңө кошоп көрк кошуп, коктудан сайрайт уларың. Сыймыктанам Кочаты жерим менен, малга жайлуу суусу мал төрү терең, кең пейилдүү жайдары калкымына ак сакалдуу карылар ичикенен. Тоолукту көккө чакырып, толкунуң сынар сыр кесе, кызылы эт кагыр кесе, кыялын толкуйтыр десе. Толтура толкун ыркесе, тоолук эл толкуйтыр десе, тоо койнун түгөлүн аралап, токтолбой өтчү шыр кесе. Кыдырып талай бел ашып, кыдырып өтчү ыр кесе, кылымдын кыйрын батырган, кылгылдап турчу шыр кесе. Ыр кесе деген салт экен, ыр күйгө сезим калтырган, ырдайлы анда замандаш, үнүңдү созчу шаңшыган. Өрөзү шаңга бул кече, булбулдар сайрап бир нече, шаңшыган шайрапалар шаңдансын бүгүн ыркесе. Кыргыздар сөздүн чебери, кыргыздын күмүш кемери, кыргыздын салтын унутпай, кыргызча салам берели.
Baktın müftür sosu kimleri ekin. Bunları da yetişefe biz gerekin. Sen bana da başkaları da kırmasın da. Su boyunu gelir gelsen içerken, gelsen içerken, gelsen içerken. Ömrüdün akkan balık kimleri eken. Özleri yetişefe biz gereken. Özsökün ömür ötüp baratmaydı. Ölmez kıval içeri, gelsen içerken, gelsen içerken, gelsen içerken. Özsökün ömür ötüp baratmaydı. Ölmez kıval içeri, gelsen içerken, gelsen içerken, gelsen içerken. Seni sunayım, men de qarap turbayın, qoldap qoştap turuңар, dastan aytat bulayım. Oğmalı tökpölü, бұл замандың бір пендесі, өзінің жүрегіндегі қайғысын, мұңын, зарын ырқылып айтып кеткен екен. Уылымды ұлғайғанда таттым еле, уылыма өрік қомыз чаптым еле. Жашамал bir адамдың мұңын ұғып, жашырбай айтып берген сырын ұғып, жүрегім тілінгендей тұз-тұз етер, жүрегім іштен сызып ыңырылып. Енесе ошу сырды баяндайын, тағдырдың табышмақты сырылып. Таластың сусы тынбай шарпылдаған, таластың толқындары тартылмаған, татына bir өйізге тура қалып, тамсалдың тағдыр өтіп жарқылдаған. Терезе тушқа тегіп бір түбіріп, теңірім берсін дедім артым маған. Biz көрген жай тұрмышты қоша көріп, biz көрген бай тұрмышты қоша көріп, шеркелеп жалбырағы тереземді тезелеп ой түреді ошол өріп. Жемиши жерге батпай төгілгенде, перзентті болдым бақыт бошо келіп. Улыбыз озанғандан өрік чечу, ұмтылып тамтым басып теріп чечу, баламын телешірің әттің арман, өрікке тили келмей өрік течу. Өнөрү жылда көчө болам бейик, өйдөкү бутактарын элиптечү. Кийимдин сатып берен жаңысынан, таттуунун тандап берен дагысынан.
sahnaga. Ay ana bizin jelmemiz yok. 2 ay oldu joğolgununa. Ne oldu жүрек balam, ne oldu bala çıkan, ne oldu hem söylemeyin desem o söyletet de uşuçup. Canımda kaşaydı. Canım, ben geldim. Canım, ben geldim. Gel elimde göreyim, gel öyle kalem koyduk falan. Niye kutluyorsun yakaydan beri? Bala çıkan ne oldu, üyeceğin ne oldu, bala çıkan ne oldu, çöpçen ne oldu? Bilmesin, cürasın de. Sandraya bakar, su bol, sanrasa. Oldu beni, bala çakama haydım Öyle cümle. sen ne olasın? Kaysı bala çıkanı, bala çıkanı. Kaysı bala çıkanı da kaydı ortasın sen. Nasılca olat da canım. Nasılın tüyüne katmalıktın ben. Daha gelsin şudum da ekmek küçüsün de törtüsün de çalıştırma. Şudum yetip gelip geldim. Ben buna, ben tam derdi bitireyim de büyü salayım da cürmeyin be. Bittele çıkçıktele salvada deyin oturayım da sen. Mıyın gayrıyla hastalıkta kalıp kalıp. Bu oldu Niye? Niye? Vermişsin niye bak? Niye? Sen niye basın? Uşçayın gözünce uğraba niye odam gibi pavaşın yedi ama. Niye? Niye? Oldu. Oğlum sen ne yapasın? Niye? Kandarda bunca koyacağım yüzden satıverdim. Kadar da aldap koysan olat da. Aldı ata. Atana ölüp kalanda aldı atam. Ben kaçan öldüm abi. Ölüp kaldı dersen bana küte öğretkenler. Ata de bana da çetne milak. Oldu da adam be. Çatçı. Niye? Oldu. Niye basın? Oldu. Olacak. Maçay olsa ne olasın? Niye o? Oldu da adam be. Oğlum sen ne olasın? Niye? Niye? Senin zaman açık ol çıktı. Aa görün ekensin 2 aydan beri tat tutildi. Canım beni süyorsun. Sivesin bir ayıptan. Seni görgünde için nanda alyengenlerim çıkıyor. Niye? Beni bol da anda acıraşan ben seninle. Benim mi? Oo. Sen benim ben acıraşmayım. Ben beri yaşap çürük. Taşadığında uşa veririm. Ben acıraşmayım. Senin mayını çıkarıp sonunda uğurtaktırıp için yaşayım. Ben acıraşam. Ben 3 talağımdı verdim sana. Kaç sen ırbıyga 3 tanağını alıp da getir. Men atamın yüzden tanaklar var. Geçip şunu ben yaşamıyorum. Niye? Düşünmeydim. Niye? Bergeç ben talak veriyorsam sana. Tanak bana beni getireceğim onu. Sağ uşağın erkekten barından çoğu açınan toğu. Canım. Uşa taşadık. Sen bana ne de var şey dedin hele? Ne dedim? Niye? Jaksına söyleşör Uşu ben uşa veririm. Caman katma. Jaksına. Niye? Sen bana ben sana ne de var şey dedin. Ne dedin hele? Maşını alıp verin dövdün bile. Maşina? Mağa mı? Sana da canım. Ben sana yersiz alıp dedim. Mağa mı? Sana da. Canım ben seni tamaşama bile koydum. Maşına düşüp alıp bir es alıp gelelim canım. Oldu. Sunayın sizge ırkesi, sıktan ığırdan ır dese, suy kaygan sulu cekekem, sunular dışıl ırkesi. Ayna kutulur kesesine çok kılıp, altımız kalır aftır. Baktılı olca şeyler vermekler. Sen buldun benim bakıtım, sen buldun benim parayım. Sana oturup böyle şöyle, sana geçip parayım. Sana geçip parayım.
Den bersin sizge Kudayım, baktılı bolsun ulayım. Barganda 80-90'ga baldardın kör çubayım. Kuşunu şayrapalardın endigirina berip koysam. Kel kurbular tavışmak aytışalı, makal aytıp bolboso jarışalı. Narıkты bilgen, saltты bilgen baybiçeler salt sanasın urpaka kaltıralı. Aynı yerden belki saltı başlaydı da bana şaka menen söyleşiyor. Bugün şunlar kızımın çarçını örümde milletten hemen kızdım saltı. Ulan talıden şu ölgönüce sarılır lazım. Ona, anamın ayrı balakı, çoğapalarını, çoğanelerini, cengelerini çağırır. Çaklar kızın çarçını ördük badı. O caksın be. O kırdaşın kanday caksın be. Yengine toy meyvek olsun. Sen yiyesiniz, salsındırıp cakşınız. Hazır degen kızlar, kız gelinler, hazırki kızlardan çarçın kıyık böyle bakalım çarçar göndü, bilmeye kaldı. Cakşı canım bırakma. Gelinizler. Çocuklar toyları olsun. Cana karnın at gel. Kızın çaçın mayla süt dök, karnını kessin. Jakşına çönerler ördü de sayılır bana diyor otom. Canan üylerini var atırmayın bir gelin dücüm şak. Cakşı canım öyle olursun, cakşı.
Gel buna kızımın çarçını da verebilirsin mi? Böyle gel. Gel, sağlıklı kılıp çarşı olsun. Gel, bıçak yap gel buna, maydan keseyle. Mesela şu maydan keseyle. Bismillahirrahmanirrahim. Karnını soyun. Bismillahirrahmanirrahim. Şu karının mayın kapçukta yapıştır oğlum. İlgetten kalkan kızdın çarçı. Bir, buna o karının oğuzu mayın. Bana bunanı taza yere koy. Otka salar zırhınca. Bu otka salayında otka ölü örtüsün değil. Çarçın mayla ayran benen cuk kirin getirip anan çarç örüp toy kılıp oşo kızga jakşı bataların berip bul ilgerden kalgan jörölgö kana aynen şuru purularda koşa örtünmez bile ak gelgile Ana. Çarç birlikte, gülleri birlikte istele. Navıl çaş dövme atkanda kız gelin hepsine kınıldap bayağı çaç örgünün vardı. Bana çok tutsana. Altanda börgün çarçımız, talaylı kızlar adımız. Andağı bulbulünden vay, tanışık bir ırgar çağımız. Andağı bulbulünden vay, tanışık bir ırgar çağımız. Benim kızıma cağışla batanızı veriniz emi. Omin. Elinizde. Ne bu şunun içine gel kız akıl kara çaştay akıldığınız bolsun. Urmancan dakikada yer başkargan Kırgızdın Cangıl Mırza yer sarkalı yen aktı. Batır kızlarınday akıl estu batır kızlardan bolsun. Eli jurtu menen, atenesi menen baktılı olsun. Omin ömür uzun bolsun. Koyma. Atmanız gelsin. Çaçıl olsun. Yavan amcana çaçılamı tatlı olsun da buna o kızdım. Başına tatlı çaç koyalım. Anladın mı ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ağaya otur. Yaman arkadaşına sunup ellerine dostuz koyalım. Nurlan Sami Kojo Birik Kırgız. Ulut belik, ungusu bilinmegen, uru belik, uyuğu bilindegen, uyutkusu çok bile cetatamdın, ululumun boyuna singirmegen. Börkü baştan düşmegen biyik Kırgız, körkü şamday jarkıgan bilik Kırgız, bölüngönde bülünöt bütündügün, bölüktürgü jem bolboy birik Kırgız. Tegin jaman bolçuğu tentip ketken, teksizlerden артынан erçip ketken, mezgilleri bolgun bu babalardın, mekeninin bir burçun kemtip ketken. Saydın taşın satpagan tirip Kırgız, saltın beyik saktagan jigit Kırgız, san ming жылды karıtkan tarihın var, say-saylarga bölünböy birik Kırgız. Nadan bileğin teginden dilim buzgan, naynık bilengeningden dilim buzgan, ırksız bile ırısı ıdıragan, ıntımaktu jurtumdun jeyim buzgan. Namısındı, narkındı bilip Kırgız, nağız ulu düyleme kirip Kırgız, koktu kolut jeringdi koya turup, kol başınday, muştunday birip Kırgız. El içinde erleri kaskan jaman, jen içinen jerlerin satkan jaman, külküsünen kıyıtı arban olup, gündüz günü
sargayıp batkan zaman. Sadağa çağ saldındı geçken bolboyt, gelecekten kendirin kesken bolboyt. Uyman, aybir, arındı sıyırıp salıp, rızkındı ıgı çok tepken bolboyt. Muğdanımdı karadan minip kırgız, büt mildetti moynuna eğilip kırgız. Başkalarga kol sunup caldırabay, bayrağımdın tübüne birip kırgız. Yer karavay gelkeni tüzde gülü, birimdiktim bilegin küçük gülü. Tağdırındı özümdün kolun alıp, dıştan gelgen cardamdı küt bögülü. Turpağında belgindi çiğip kırgız, tuğundu kötör ardayım büyük kırgız. Türk öylerge çökölüp dize bükbey, tündüğündün aldına birip kırgız. Birip kırgız, birip kırgız, birip kırgız. урматтуу уюткулуу өнөр таптаган Алай Кой элинин коноктору, эли кутман күнүңүздөр менен биздин өлкө башчыбыздын жарлыктарын аткаруу максатында жер-жерде, айылдарда, райондордо байма-бай иш-чаралар уюштурулуп жатат. Биздин бул иш-чара райондук мамлекеттик администрация тарабынан чогуу бекитилип, графиктин негизинде мына бүгүнкү күн
Тоогүлү шайрапалардын ыркесе ыр майрамына күбө болдук. Ыркесе ыр майрамы негизинен жакшы даярдыкта, жакшы самалыкта өттү деп баалап өтөм. Ошо шайрапалардын иштерине ийгилик, ушуларга колдоо көргөзгөн айыл өкмөт башчысына, ошондой эле маданият кызматкерлерине терең ыраазычылык билдиребиз. Бул уюштурууга чоң салымдарын кошуп келаткан маданият кызматкерлери негизинен ишиңиздерге ийгилик, аманчылык болсун. Ушуну колдоп келген биздин, сизди мына апалар, аталар сиздерге ушу ыр күйөрмандар болуп жүрө бериштерге тилектешмин. Сен тапшырсың. Кайын тала элинин сулуулары, калем качтуу керилген нурлуулары, аманчылык сурашып, каалоо айтып, ыр кесени ыр менен сунушалы. Салтты улап жыл сайын жакшыртабыз, көп тилекти макташка ашырабыз. Ыр кесени сооронбай урпактары кайын тала элине тапшырабыз. 어쩌다가